Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ifa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. The DC President wanthu osauka woyamba kuno ku Malawi kuwalankhulira Malawi kuchokera ku Msanje pakana kuchitipa nkhotakota pakana ku Mchinji mopanda mantha mosayang'ana chigawo mosayang'ana mtundu mosayang'ana chipani. Ine ndine president wanthu osauka amene ndimangoyima pa chilungamo ku Malawi kumene pakana lero anthu osauka be akupitirira kukumana ndi mikungirima yosiyanasiyana. Ukakhala osauka uziwe kuti chilungamo sunga chipeze kumene olo makhoti akaona kuti uyu ni munthu olemera amangompasa bero ndipo zonse zimathera mu bero momo. Koma anthu osauka amene angoba kankhuku amene angoba nthochi amene aba tomato amene aba khasu ndi amene amakhala kulimandi kundende onse olemera kapena amene ali connected ndi anthu andale amene kundende sikwawo kumene anthu pakana lerobe akuvutika kuno ku Malawi kuti apeze chilungamo cha ku road traffic monga mene zilili ku Mzuzu road traffic kuti munthu apangise license kumeneko apeze ma documents yake kumeneko amauzidwa kuti network kulibe koma akangotulusa 20,000 network imapezeka. Andizi panafunika aboma muyang'ane kwambiri diso lanu pamene mukupangisa chikolopa chano muyang'ane mbali zimene zikuti ku road traffic ya ku Mzuzu kumene ku anthu akuzunzika kwambiri kuti apeze nkhani yotchedwa license. Komanso tiyeni tipite kuja ku Mzuzu Mzuzu immigration, tipite ku Lilongwe immigration, tipite ku Blantyre immigration, tipite ku Mangochi. Passport kuti uyipeze lero ndiye kuti ukuyenera kuti iwe ukhale olimba kwambiri usunge ndalama zodyesera ma officers. Chilungamo ku Malawi kuno kulibe ziko limene tinkalitenga ngati ndi kwathu koma anthu onse osauka amakhala akapolo ndi akapolo be pakana leroli chilungamo cheni kulibe ziko limene anthu ifeyo anthu osauka timakhalira mphati. Ndipo ine ngati president wa anthu osauka ndimadandaula kwambiri ndikamuona na munthu wosaukayo akuzunzidwabe ngati ulibe ma connection kundale ndiye kuti uziwe kuti chako palibe. Lero ndi alankhulira Malawi kuwalirira Malawi amosayang'ana sonkhope iyayi mosanyumusidwa iyayi tiyamba ndi Malawi akuzomba amene alandidwa malo ndi ame atazuza anthu kukasasire leronso apita kukalanda malo kwa TA Malemya moadusa atiyewo komanso kuadusa DC kukalowa kumene pafupi ndi Saiwale farm kukaopseza mizi kumene koko yopambana 10 kumawa asayinisa mapepala kuti asaine futili pamene patalozesa mfuti kuti sainani apapa malo amene wasiyanu mukakolola ulendo uno simuzalimanso anthu kuona mfuti ndi kuyamba kusaina. Ndizomvesa chisoni kunena kuti ma officials ena aku ame komanso akulanzi anali nawo pa ulendo umenewu kuachita bypass a DC komanso kuachita bypass a TA ndi mafumu akumeneko kulanda malo amene anthu akhalapo akulima over 50 years ku Saiwale farm kwa TA Malemya kuzomba. Iyi ni nkhani yomvesa chisoni kwambiri kunena kuti tikamanena kuti Amalawi analandira ufulu wawo olo nthawi ya kamuzuyo ankanena kunena kuti chuma chili munthaka ndipo anthu inu limbikani kulima. Koma lero anthu akuzunzidwa kopya m'mizimu akakhaena mafumu ena akuwalanda bengakhale ana amasiye mavuto kuwalanda ana amasiye malo. Ndizomvesa chisoni. Iyi ni nkhani imenenso inu aboma ngakhale inu a DPP muyang'ane kwambiri nkhani yolandidwa maloyi anthu akuzunzika ena kukasasire ndi ame leronso ame aja akalandaso malo ena kuzomba kwa TA Malemya ndipo anthu amachita kuwaloza ndi mfuti
kwambiri kuwaopseza. As we talk now kumene koko atumizako matrekita akulima kuononga mbewu za anthu, kugumula nyumba, kupanga kuononga ujeni mitengo mango mene anthu akuvutikira ninjalamu zikuchitikira kuzomba kwa tiye Malemya. Nkhani ina yofanana ndi imeneyi ndi imene ikuchitika ku area 46 ku Lilongwe ku Nzimbi Secondary School pamalo pamene panali pa amayi wadi uko tikamapita ngati chakulikuni opposite Lilongwe Water Board kumeneko anyamata a DPP mosogozedwa ndi nyamata otchedwa Mvoliwa alanda malo akulu kwambiri, ndipo izizi akuluakulu a DPP ndikunena kuti mukuyenera kuti musamale chifukwa mayina akutchulidwa kumeneko akamapita kumakalanda malowo akunena kuti mwa atuma ndinu akuluakulu a DPP. Ndipo ukafusa ukapanga interview azimayi wonse amene akuvutika kumeneko aduliridwa mizimbe yawo, chimanga chawo, mteza wawo, kumeneko ukafusa zina kuti akupangisa zimene zini ndani akunena kuti Mvoliwa akuatumidwa ati ndi akuluakulu a DPP. Pakana akuluakulu ena a DPP apasidwa maploti kumeneko even pa round about yopita kulikuni muona pali njwera aika njwera kumachita kunena kuti ona abocha kuti malo awo ndi awa, ona abocha kuti malo awo ndi awa, anyamata onso pamene popo atengaso kale malo awo. Nafuna a DPP muchenjere kwambiri kunena kuti pamene pamagwera anzako wiwe ukaona omadumphapo anzanu a MCP china chimene chidawagwesa ndi chimenechi. Ndipo malo amene alandidwawo ndi dambo lalikulu kwambiri kumenenso kumadusa mazi ochuluka kwambiri amene amathira mu Lilongwe. Koma DPP itangolowa mboma Amvoliwa akumulanje kukambenje ukuku akalanda malo kumene koko ndi anyamata enaso a MCP kualanda azimayi kumalanda malo awo ndikumapasa ma 200 iyo ndikumagulisa ma 60 million ma 80 million malowo. Komanso kumeneko kuli anthu enaso a MCP amene ayamba kale kumanga malo ngolanda. Iyi nkhani yolandalanda maloyi siku lina ngati akuluakulu simuitenga bwino iza kuvutani kusogoloko 2030 chifukwa mayina akuluakulu anthu ma ministers akutuluka sindikufuna kutchula dala koma amene akusogolera mchitidwe onunkha umenewu ndi Mvoliwa wakumulanje. Izizi muziziwe ndipo izi sindikulankhulaso mamantha ya kumene muli kwa Mvoliwa muziwe kuti kunali anthu otchuka amene akachita terrorize town, achina Dala Kadula, achina David Malamula, achina Makina, anzanu tu amene wanali otchuka opsaso kuposa inu. Mudziwe kunena kuti zimene mukupangazi mukuononga zina la chipani, mukuononga mayina a asogoleri a DPP. Sindikukhulupirira kuti Professor Arthur Peter Mutharika angakondwere nazo zimene atamva. Sindikukhulupirira kuti agangata achisale ndi anthu ena akuluakulu amene apangira amenya nkhondo a vice president angakondwere atamva nkhani imeneyi kuti inu Amvoliwa ndi anyamata anu mwayamba kuchita terrorize Lilongwe, mwayamba kulanda malo a anthu amene akhala akulima kumeneko kudyesa mabanja. Andikumvesa chisoni kwaona azimayi kuchita kutenga ndalama kuwapasa yalanji kuti zidyerani, kuwafusa tikudikirira kuti tizalandidwe malo, ndipo anthu akumapereka ma 200 iyo kumagulisa ma millions awo chuluka kwambiri. Nkhani ina imene tikufuna tilankhule mama pano ndi yaku accountant general komanso ku treasury. Ndinanenapo last week kunena kuti aboma tayang'anani bwinobwino kumene nkutheka kuti kuli adani amene mukuwasunga anthu akuvutika kwambiri kuti achite access ndalama yawo ya compensation kapena pension. Pokapo apereke ndalama zochuluka ndiye kuti process iyambika. Anthu aku treasury komanso ku accountant general akuchita demand ndalama kuchokera kwa Malawi ozunzika. Ena akakhala azimayi akugonedwa, akakhala kuti ndi anawo anthu omwalirawo akupanga nawo zibwenzi. Izi ni nkhani zomvetsa chisoni kuti Malawi walero corruption yafika pena paliponse corruption. Andi ndinafuna ndikuuze ninu akuboma kunena kuti samalani chifukwa iyi nkhani pang'ono ndi pang'ono
mbiri imene itizipa ndi ya chipani cha DPP, mbiri imene itizipa ndi ya maina akulu aku DPP. Mukuyenera muthamange kwambiri muyang'ane kumene ku treasury komanso accountant general kumene anthu akuvutika kuyenda maulendo atali ena kuchokera kumpoto ena kuchokera ku Southern Region, Eastern Region kuti akafufuze ndalama za anthu awo. Abale awo ena anamwalira bambo awo, ena anamwalira amayi awo, ana amasiye akungonyengedwa ku Capitol Hill kwa accountant general komanso kuja kumachedwa ku treasury. Nkhani imene ndiyomvesa chisoni kwambiri. Nkhani ina imene tikufuna tikambirane pano ndi nkhawa zimene zikubwera kuchokera kwa makolo osiyana amene akumayimbira DC kumanena kuti aboma tinalengeza kunena kuti sukulu ndi aulere, koma tikudabwa kuti masukulu ambiri amba kuwalipirisana kuti azikajambula ma ID yawo kuti akakhale ndi zonse zofunikira za kumayeso, ndipo akuyenera kuti ana wazipereka ma 5,000 ena ma 4,000. Kodi zikukhala bwanji? Anthu akumuderera Professor Arthur Peter Mutharika. So ine ngati president wanu uthenga untaulandira ninapanga kafukufuku ndipo ndapeza kunena kuti inde ndizoona kunena kuti sukulu ndi yaulere ndipo somayeso ndi yaulere, koma mudziwe izi kunena kuti ana aja amalipira ma subjects komanso ana aja amalipira ndalama ya kumanebu komanso amalipira ma ID zina ndi zina, koma kuti mayeso aja achitike akuyenera kuti kuyambike process, and process yo imayenera kuti sukulu ina iliyonse imulembe mwana zina, impase ma subjects yake komanso impase ngati receipt limene limaonesa nambala ya mwanayo. Zimene zizi receipt li ndikumujambula mwanayi eti zimenezi zikufunikira kuti zipangidwe pa sukulupo, koma zina ndi zina zizapangika mu January ndi boma. Andi izi makolo muonesese kuti anawo akamapasidwa ma ndalama biru ngati imeneyo mwapasi anawo akalipire, chifukwa ngati salipira panopa process yolembera mayeso is a long process, simangopangika pompo. Komanso za school fund chaka chino ndichomaliza, ndiye kuti from January government will take over. Nangofuna ndichite addressing hawa zimene makolo ena ali nazo kunena kuti nkhani yolipira mwana ku sukulu ndi ulere, mayesoso ndi aulere, zonse ndi zaulere, koma pali zina ndi zina zimene akufunikira apa sukulupo ampangire mwana uja, amuitane, amfuse kuti zinako ndiri, nambala yako so ndiri, receipt lako ndiri, komanso ma subjects amene ukulemba ndi awa. And process imene ikuti iteke, sukulu yo ikuyenera ipeze stationary, akuyenera apeze inki zopulintira zimenezo, koma zina ndi zinazo ndi zaulere. Bon Klindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Njeza Village, TA Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Osaiwalira kunena kuti loweri ukalino pa 29 Isaac and Jacobo Memorial Show, ndipo manganya komanso winiko akakhala kumeneko performing live kuchita respect azinzatu ma Fallen Hills, Isaac and Jacobo kumeneko ku BICC. Tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati mulalendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.